Semanglah, jadi nunggu kangke, ya sudah langsung nunggu. Hello dolo hai ani YouTube channel lo nong ani video kita lo langsung ang tini paima hangke ani menai nyorok ani thamila nukung sama kana menai sorry hamya anggo hunai ang tini nai pengini paja emne ani kakani usala kalai ta do no to jokon saima boy paseng to ani sabu kalai ekno ani nok ni borok no engka hapano nok ni borok phano ang to ani ang para alada bela engka ang ambagai khobol manai hamya ekdom serious ni khana nyo ang khobol manai nai pengini ni paja ke phai nai pemane ekdom hamya serious no nong nó phun này nó ăn rồi cũng cố với này trồng đi phải đi nó như thế nào khả năng bahaya yang kasar tahu ini sorry dong Hanya itu sebaru. Dokter thang kenal ya Dokter thang no, ne uriput cini mana dokter nanya kurang kerek. Nor khana bini khotno doctor thangmani no report mani phaika ekdom hame report no bini hame report mani phaika gata bo ya pharang kre bongni poribar tonor joton saima no ya pharang kre bagi bo tabo doctor phuno mayani tongkha abuna bidu khameni karon ka haisa noro kisa noro khaganang maya ganang nor kisa please tur je mante ki nor subadi ani oko wang kuil nai noro jaga je noro khaga hang maya ganang no je suba mani noro kisa mi sapa no suba khake se nongni ko paseng noro jaton shinu bono bo noro suba ma bisante se bono sunda to phuno kisa hamre jamano apa noro kisa je mante noro kisa suba bai noro video ko share khaje eta video share khaje ke se sebo borok manu ko khe je kisa misa suba na musungi tongnai ne pano kisa suba nani bo bini kok sanani bini phanchi gerei naidi bini yakung no bebak no dui tongba kha bini yakung na hadi yakung no bepang dui tongba kha hi Sin kerja. ari ba dui tongba kha obaksa doctor na jamane di phun mama to bini tam sanai ongkorok libarok bebang no kisa dimiseng ba kha kidney rok ekata jaundice bahana manja kaisharu ya bini kabang mano rok manja abon bagai tam khe belai khen bong nong borok ekdom rang pusa kahamia se no hamia se to rang pusa tong se phungna bele ngi ya rang pusa bo pure ngi ya khe kote ko di bari ja kabang ma mun saya bin sa ko di kabon no kisa no suba ba di no suba kise bo nani mai rok to saliano je ko lamene khote mai rok to saliano bo ekdom hinane tumse bini shko ko gring tong kha ikon ada ya gro be bang do khlai tong kha kulum to phai phala mang tong na Ulun sama asal muli. orang bupaya bini kokro bupaya man balu khana gen tam kesana musun kisa lo kesana musun sari Sawat mana buku jinawa. yang kesana phai Sari jen sama itu. Sorry. Hanya tu muda-mudi situ bang ya kau. khata chang khata tabu khata chang Agi ngurung fano. Oro. Hamo dukho yo hamo omah hita. Take eksa to hai rok na. Kos komlia. Gemai bo hota to sai mi thaka. Ya tabu se. Basi sama hino. Asu kok semanglah. Jadi nunggu kangke. Ya sudah langsung nunggu. tabu bini paseng ni rugi engmani hingke to libarok bini libarok kisa dimis thana ni tongkha kidney rok belai kheno khar ma sisa angjali phakang nugi phayei nogo kaki hingke to wana jakmani yako rang puisa kore wana jakmani kabai mangso tongchu bin ama kaki hingke to kang norong no takasa kok sanamu sungo bini tabu paseng ni account hingke to bini thik kore do bini account hingke mane koyang korok kore Google Pay rok khaise gya account to tongo hapen Google Pay rok khaise gya engke ang to nok ni borok nong pala bini pase koto singke ba pase koto nang nini channel lo ba nang nini no riri di nini kuya ko ni riri di ni sawang ke norok baksa norok rang da kangke norok saimano hani mano hai omo pa bini mungu ya belasa amba burini mungu se bini mungu se rok ni pa norok ni mano kunung yan norok
ani account no norok je khaganang maya ganarok subana hini tongnai rok norok subai mano ang to nokni borok ba nini no ri di ba se hini hono ka ba ang ani no ri renai abono norok ani video no je mansak norok share khadi kisa jeta je khoksa khongnai chobana musungoi tongnai hanai rok video nu khangke se boro chobana ni abono nongni friend chong rok nini bai song ni mana song ni hisaboi norok kisa sa norok mane video share khadi je mansak video share khadi hakese video boite bo jotno nugoi je chobana musonai hanai rok chobana ni abono norok kisa bono chuba baidi ekdom serious nongoi tongka buni ya phorang khoksapan kri tabu buni poribarok to hamiano belai no hamiano tangai sanai tin hajira tangai sanai ni yagole busala tongna bachim bororong ni yagon abono rong bebang saimano je tongmani je seng taku bukhugro tabu senglo tai ko bindara songrok inke tabini mana song bini bai songrok je tongmani jono kisa bo paso bo hasar kaisa ke seng subala ye seng doctor phunu laikya doctor phunugoi ari put mamani no mane seng saimala yo bini rugi omo hai ongi tongka hanai abono noro sa suba baija badi noro help khaikese noro suba kese seng sini borok no hamri manani tetam sasinai sini borok to rang pusa kerimang joto borok no ma hai bisik baksin borok sable ranganang tongba edana je mansak je kisa buk kisa amti kise kunya ni je mansak kisa suba baija badi amsok no ang nong thani koimung